Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Trueno nisqata, imarayku iskay suscriptor mañamun kay takiy runata. Suscriptorpak sutin Alfonso García pay Facebookmanta, Fer Fer kay YouTubemanta. Paykunarayku qhawarikusun kay takiy runata, chantapis tarini uj yachayta kay takiy runajpata kay raphi ctv.com.ar nisqapi chayta astawan ñawpajman ñawrisaj kunan parlarisaj castilla gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Trueno a petición de dos suscriptores. Los suscriptores son Alfonso García de Facebook y Fer Fer de YouTube. Alfonso García anteriormente había pedido otra canción de este artista, pero hace 2 días pidió por otra canción de este artista que recién me parece salió. Bueno, esa es la que vamos a ver y casualmente Fer Fer ayer también lo solicitó. Bueno, por eso vamos a ver esta canción. Algo especial debe tener, por eso les comento. También les comento esto porque aquellas personas que han pedido una canción y les he dado una fecha pueden cambiar por otra canción que ellos quieran ver, no hay ningún problema. Es por eso que les comento. Bueno, y así también se les voy a leer un poco de su biografía de Trueno para que ustedes se enteren quién es él, y yo también, porque es la primera vez que voy a verlo. Trueno, mucha fuerza, ¿no? En quechua sería K'acha. Eso es, mucha fuerza. Bueno, vamos a ver qué dice Trueno, biografía. Mateos Palacios Caracina, más conocido como Trueno, es un Fresley argentino nacido el 22 de marzo del 2002. Fresley quiere decir es un rapero estilo libre, ¿no? Puede ser de 2x2 o 4x4 o 8x8. Estoy hablando de los tiempos que ellos hacen a la hora de rapear. Me he estado un poquito culturizando con respecto a ese género porque uno de mis artistas que a mí me gusta también es rapero. Bueno, ya hemos visto y me han bloqueado su video de acción. Ya saben de quién estoy hablando, ¿no? Trueno arrancó como youtuber y luego se fue convirtiendo en un rapero mostrando su talento en las escenas del rap underground porteño. A los 14 ganó su primera competencia a cara de Perros Junior y luego lo llamaron para participar del torneo Vans. El rapero mexicano Axino, uno de los más populares del mundo, lo invitó a competir a Perú, donde también salió primero. ¡Wow! Su amor por la música viene de su padre, Pedro Peligro Palacio, un artista de circo que pertenece al grupo de teatro Catalina Sur, donde Mateo se crió. Cantaba hardcore en los 80 y en los 90 eligió dedicarse al rap a sus 45 años. Es jurado de batallas de Fresley y activista del hip hop. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar más esta biografía o este artículo se van a la página cmtv punto com punto ar, ahí está. Ahora nos vamos a ir a ver el vídeo. Trueno va a cantar Víctor Heredia. El título del vídeo en sí dice Trueno, coma, Víctor Heredia, guión Tierra Santa, vídeo oficial. Tierra Santa sería Huilca Jallp'a. Eso es lo que vamos a ver, escuchar, y como siempre lo que yo entienda, lo que siento con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sientan, entiendan con respecto a la canción o todo lo que sepan. Noqarini llaqtamas qankuna uyarispa qhawarispa kay takiman imatachu yachankichis chayta chaskita hina apachimuwaychis noqa ñawrinaypaq chanta ñawriytawan qillqamusqaykichis kunan qallarina qhawayta uyariyta. Para empezar, la entrada imponente, porque en muchos lugares se les dice chamanes, curanderos, sabios, dependiendo de la cultura, ¿no? Es un personaje muy importante en una cultura, porque lleva el cetro. Sabemos muy bien eso, los que conocemos nuestra cultura y aquellas personas que vienen de las culturas ancestrales, ¿no? En sí todos venimos de las culturas ancestrales, lo que pasa que no queremos ver. Qankuna llaqta masi yachankichis imaynatachus qallarimun. Kay llaqtanchikpi sutikun amawtas, chanta runa pichus hampiq runa nillankutaq, chaymanta pichus wakinkuna wakichikuqkuna layqas nillankutaq, tukuy laya sutis churanku. Imarayku paykuna yachanku imaynachus kay hallp'a tiyan kawsakun, imachus kanqa niyman kay pachapi paykuna qhawarinku chayman hina kawsay y kunan qhawarinallapuni. Si preguntan quién soy, qué llevo a dónde voy, de Tierra Santa. Soy de donde nací, donde voy a morir. Mi Tierra Santa. Trueno presenta Tierra Santa. Yo soy la tierra, la sangre, los sueños, las ganas, el hambre, la luz en los ojos de mi santa madre. Hecho de barro, de rama, de viento, de hueche de carne, el sol cae en mi brazo por la tarde. Si preguntan quién soy, soy mi tierra, curtida de gobierno, de estafa, de guerra. Soy el hornero mostrando la sala, la vida, la muerte, la pluma y la bala, la soledad del rico, el sueño del pobre. La verdad es que el gobierno no se esconde, las huellas perdidas, el cuándo y el dónde. Ninguna dictadura va a poder borrar mi nombre, porque al futuro. Es como si fuera la conexión con los espíritus, ¿no? Espíritus ancestrales. Al mismo tiempo es como si le estuviera sacando todos los males del cuerpo, ¿no? El chamán, el curandero, como ustedes lo quieran llamar, dependiendo de la cultura. Y aparte de eso, él menciona todo lo que somos nosotros en sí. Todo, absolutamente todo menciona. Y no sé si Tierra Santa en Argentina hay un lugar que se llama así, Tierra Santa, que dices el lugar donde nací. Como todos hemos nacido en nuestros países, sabemos que esta Madre Tierra es Tierra Santa. Podemos decir que también donde hemos nacido es Tierra Santa, porque esta Pachamama es el hogar de todos nosotros. Es como decir que fuese la segunda versión de lo que hizo Reincide. Porque Víctor Heredia sabemos que trata estos tipos de temas, de canciones, hace este tipo de canciones, porque ayer mismo hemos visto ya, hemos escuchado, perdón, una de sus canciones que es de Taki Onqoy, del álbum de Taki Onqoy. Entonces, siempre reivindicando lo que es la conexión con la madre tierra, la conexión con la naturaleza, la conexión como seres humanos. Eso es lo que entiendo por el momento. No, no sé ustedes qué es lo que entienden, pero es mi. Noqa nini llaqta masis kay imaynatachus kay amawtas kay paykuna hampinku runasta, runa hampikuna ninchis, imaynatachus pay kay unay runa masinchis wañunku espíritus ninku hamunku llanthunkupis kanman hina hamunku kay pachaman, kay kawsayman, hampikuwaq chanta hark'arikuq tukuy saqrasmanta. Chay amawta hampishanmanpis hina tukuy ñak'ariymanta qhipakunanpaq waj layaspi, waj suyuspi nisuma, waj llaqtaspi qhipakunanpaq, mana payman chayamunanpaq. Chantapis nini imaynatachus pay takimun tukuy nimusqan Kikin kanchis noqanchis. Runas imaynatachus llank'anchis, imaynatachus waqanchis, así tukuy ima nimusqan, uyarinaykichis tiyan, tukuy ima nimusqan chay kanchis. Chantapis nini maypichus chay jallp'a, willk'a jallp'a maypichus may yachanichu, Argentinapi ichapis tiyan. Chantapis nini willk'a jallp'a kanman kay pacha entero, kay pacha mama entero, imarayku. Kay pacha noqanchis kawsakunchis, maypichus rikhurimunchis kawsay chay kanman willk'a jallp'a, imarayku jallp'anchis, maypichus kawsarimunchis, maypichus rikhuyman, maypichus kawsayman rikhurimunchis chay. Chayraykus nini kay takiy arí kanman kay imaynatachus kay Rensidi takimun, iskay kanman kay waj qhipanpi uyarikunapaq sumaqta t'ukurinapaq chay kusa pacha. Kunan uyarina. Vengo de Tierra Santa, latinoamericano llora, canta. Tengo la sonrisa celeste y blanca, si subo la mirada la luna se levanta. Yo voy al futuro, vengo de Tierra Santa, latinoamericano llora, canta. Tengo una sonrisa celeste y blanca, si subo la mirada la luna se levanta. Mi cicatriz, mi historia, mi fama, mi gloria, mi pena por panas desaparecido, memoria. Va por los guachos, carnales, puñetas, gurises, chapales, al mundo le tiembla el piso por la euforia. Busco la paz en Bolivia, las calles de Chile, me busco en invierno el aguardiente de Colombia. Vengo del barrio del tango y llego al meridiano para borrar con la mano la línea divisoria. Menciona toda Sudamérica. Escúchenlo simplemente. Menciona, no se olvida de nada. Buah. Con razón, Alfonso cambió la canción de Argentina por esto. Pero yo creo que luego en la fecha que le he dado vamos a reaccionar, o mejor dicho, voy a ver, voy a hacer la reacción de la canción argentina también. ¡Guau! ¡Guau! Alucinante. Yo, vamos, todo lo que ellos riman, en los tiempos que riman, las palabras que dicen, las ideas que nos dejan. Ahora entiendo por qué Alfonso quería que vea esto en vez de Argentina. Entiendo muy bien su sentir. Porque ayer vimos a Víctor Heredia, casi lo mismo. Es como si continuase, ¿no? Las ideas de los jóvenes, la conexión necesaria de recordar lo que pasa, de todo lo que ha pasado en todos los países que ha mencionado, de toda la reivindicación por buscar la unión, por regresar a nuestros ancestros, para pedir que nos cuiden, para seguir. Es una conexión con eso. Aparte de eso, hay muchas ideas, que si yo hablo de todas esas, este video se hace muy grande. Escúchenlo, verán que ustedes van a disfrutar como yo lo estoy disfrutando. Es una canción que te hace vivir, no solamente te hace pensar, te hace que el corazón empiece a latir otra vez con más fuerza, porque sientes por la letra, por lo que está diciendo, porque está hablando de un lugar llamado Tierra Santa. No simplemente es Tierra Santa donde él ha nacido, Tierra Santa es donde todos hemos nacido, donde todos hemos aparecido. Kay llaqtamasis kay taki ancha sumaq chayraykus noqa nini chayraykuschá kay suscriptor Alfonso nimun mana kaytaraq qhaway chanta qhawanki waj takiyta. Imarayku ancha cosa pacha yachayni imaynatachus pay rimamun, uyarinaykichis tiyan, rimamun, tawa pacha pips kama hina, rimamun. Chayman hina pay rimamusqan t'ukuyta, yachayta qumuwanchis, t'ukurinanchispaq. Imaynatachus noqanchis yuyarikunchis kay abuelosninchista, imaynatachus yuyarinchis chay chhika unay runa wañusqanta, kunan kaykama wañunku wakinkunas kay tukuy suyusta uqharimun sutisninkuta, chayman hina noqanchis tantakunanchis tiyan, t'ukurinanchis tiyan. Imarayku, ichapis qankuna, imarayku kay hinani, uyariychis, uyariychis chay yachayta, manoqachu qankuna uyarispa t'ukunkichis chayta, nimunkichisma ari hina, mana kay hina, Kunan uyarinallapuni. Si preguntan quién soy, qué llevo a dónde voy, Soy de Tierra Santa. Soy de donde nací, donde voy a morir. Mi tierra santa. Si preguntan quién soy, si preguntan quién soy, que llevo a donde voy. Soy de Tierra Santa. Soy de donde nací, soy de donde nací, donde voy a morir, voy a morir. Mi tierra santa. La conexión que hace con los espíritus. Oh. Si preguntan quién soy, soy de tierra. Yo vine al mundo a defender mi tierra, soy el Salvador Pacífico en la guerra, me voy a morir luchando. Estoy firme como un venezolano, soy Atacama, Guaraní, Cochabamba, Tucano. Si quieren tirarme el país, lo levantamos. Los indios construimos los imperios con las manos. Voy al futuro, vengo con mis hermanos de diferentes padres, pero no nos separamos. Soy el fuego del Caribe y un guerrero peruano. Le doy gracias a Brasil por el aire que respiramos. A veces pierdo, a veces gano, pero no es en vano. No necesito decir nada. Lo dijo todo, mejor que yo. Y en una canción que se les puede memorizar a ustedes. ¡Guau! Es por eso para mí importante escuchar todo tipo de canciones, porque cada persona, según a su capacidad y a su modo de vivir y ver todo lo que está pasando a su alrededor, empiezan a componer como estas canciones. Yo, ya saben cómo me pongo con este tipo de canciones, porque no es que me aferre a la tierra, no, me aferro a la vida y a la vida de la madre tierra, que es muy diferente. No soy materialista, que es muy diferente ser materialista que aferrarse a la vida y a este planeta que también tiene vida. Y a todos aquellos que buscan igualdad, libertad, paz, amor, armonía, esta canción le viene como anillo al dedo. Noqa nini llajta mas imata nisaj kay takiy runa chay tukuy ima nimun astawan sumajta noqamantapis. Qankuna uyarinaykichis tiyan kay takiyta, chayraykus noqa uyarikuni tukuy laya takiysta, imarayku wakin takiy runas takimunku astawan yachayniyuq, astawan tukuyninkuta yachachimuwanchis. Chayman hina noqanchis thaskirinapaq, chayman hina noqanchis mask'arinapaq, tinkunanchispaq, tukuy uj runalla hina purinanchispaq. Chantapis nini noqa hap'ikuyman kay pachamanta, hap'ikuyman kay kawsaymanta, imarayku. Noqanchis kawsananchispaq kay pacha kawsanan tiyan. Pacha wañunqa noqanchis wañullasuntaq. Ichapis qankuna ninkichis kay warmi hallp'amanta maqanakusan, mana. Ma hallp'amantachu, kay pachamanta munani kawsananta, noqanchis kawsananchispaq, wawasninchis kawsananchispaq, tukuy kawsanankupaq, ma ujllachu. Kawsananchispaq kikillan qhasi kananpaq, kusi kananpaq, llank'ay kananpaq, kawsay kananpaq, tukuypaq, Chaypaq, chayraykus hina uyarikuni yachayta mask'aspa, kunan uyarinallapuni. Morirme por la tierra que amo. Y si los de afuera preguntan cómo me llamo, mi nombre es latino y mi apellido americano. Si preguntan quién soy, que llevo a donde voy, soy de Tierra Santa. Soy de donde nací, donde voy a morir, mi tierra santa. Si preguntan quién soy, si preguntan quién soy, que llevo a donde voy, soy de Tierra Santa. Soy de donde nací, soy de donde nací, donde voy a morir, voy a morir, mi tierra santa. Un malambito. Mis cicatrices, mi historia, mi Mi fama, mi Han gloria. escuchado la conexión con los espíritus, ¿ves? ¡Guau! Alucinen. Yo estoy alucinando. Es que es como si me hubiesen dado, ¿no? Oh, una dosis total de armonía, una dosis total de muchas ideas. Y yo estoy aquí flipando, como dicen aquí en España, estoy alucinando, como decimos en Sudamérica. No sé ustedes, pero a mí me encantó. Noqa nini llajtamas umaypis phawasanman hina kay qhawaspa chay hina pay willk'a hallp'aman kutirispa kay espíritus imaynatachus tantakun uj mana sumaq uj sumaq atipanan karqa atipan chay p'isqeta hina phawari cosa pacha. Chayraykus qhawarikuni, chayraykus kusisqa kani imaynatachus kay hina wawqi runas t'ukurisanku yachayninta waj hina qumusanku wakinkuna wakin wawqi hinas runamasis sipas runas chaykuna hatarinankupaj t'ukurinankupaj waj hinata manaña puñunankupajchu chay cosa uyarina. Mi pena por panas desaparecidos. Memoria. Ahí sale todos los créditos, vamos a ver. Tango. Ha sido una buena mezcla también de sonidos de distintos géneros. ¡Buah! Espero que les haya gustado la reacción. A mí me encantó. Me encantó. Solamente espero que no lo bloqueen como me lo bloquearon de Residente. Solamente eso espero. Porque ya saben las cosas que digo que quizás no les gusta a los demás, pero hay que decirlas. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal oficial de Trueno para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así también no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Estoy feliz, por eso estoy así. Noqani llajtamas kay qhawarikunchis, kunan saqesaq kay link kay takiy runajpa kay Trueno nisqamanta qankuna rinaykichispaj k'anchay k'ajcha nisun, mana Trueno k'ajcha kay k'ajchamanta saqerisaq qankuna rinaykichispaj suscribikamunaykichispaj qhelqarimunaykichispaj chaskita hina apachinaykichispaj tukuy redes sociales niykichis chayman hina yanapasun kay takiy runatapis amataq qunqaychikchu ima takiytachus uyariy qhawariy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaj. Ari sayk'uni kusisqa kashani. Kaykamalla allin pachi llajtamasis.